Nia magabi na nia den ba sa maya i grand final tanu. Kagay magabi na kambitiala kami sa manga suled tanu, manga lukes tanu a manga ustadz, sa sangat a galidu i ginawa nilan. Kagina pengganatan tanu sa maya nu Ramadan a nia ba a ulan-ulan na kaisa a kapekalingay tanu na kagina nia ba i inenggay nu Kadenan salkitanu a limu. Mukit den su Lailatul Qadr. Nia ba a bagukit na langun a dua, insha Allah na pedtaliman nu Allah. Mapagakat ku sekanu, ka ped a i dalem tanu kanu manga dua tanu, makapamagayun su langun u manga leaders tanu. Kagina ka maitu na indua tanu sa Allah, manga wata nia ba mengangad sa Quran, ya Allah, baluy ka sian a makangguna ku marakel a taw, ya masela makangguna sekanin kanu dua a lukes. Yung mga bisita natin ngayon, huwag kayong mag-alala. Lahat po tayo is i-feel natin yung Ramadan na i-enjoy natin itong palapit na rin na patapos itong Ramadan. So, syempre, mamimiss natin itong programa na ito. Pero rest assured, next year, inshallah, mas gagandahin pa natin itong programa ng panahon ng Ramadan. Inshallah. Ramadan Mubarak sa ating lahat. So nia, aden pan a nia pila gay saguna na bagakatan ku su ped. Upama ka aden pan manga lumpukan a paidu i pinggula nin a sela-sela kanu ulan-ulan nu Ramadan, na pagenggatan ku sekanu sa saguna den ba nia na iludsu tanu enggu endaw i nakapamandu nu Ramadan salkitanu, na enggalebeken tanu sa endaw i pedtabang a magaga. Dito sa Datu Anggal Midtimbang, ipinagmamalaki natin ang pagiging payapa at pagkakaisa sa pagdiriwang na ito. Nia ba, pangeni-ngenin ta kanu Kadenan i masalir i maya ba a manga timpu. Ka dikena mawatan i san sa isa gin. Umaya ba, kailay ku na umaya ba i langun a inged na kasagadan na manga pagali tanu a sumasagad sa manga munisipyu tanu na kailay ku na madtalu nilan i nia manga dalpa na masiken, peaceful. Manga lusud ami sa tian, nia ba ulan-ulan na ulan nu Ramadan, na masla i inipangintaban nu manga Muslim sa kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia ba natabu su kinambunua sa Badr, a paganayan a kinambunua nu bantang endu su batil. Pangenin ku salkanu i indua tanu su manga kamal tanu, ka endu marakel pan i manggalbek nilan a mapia, pakaendu nu Allahu Ta'ala su manga umul nilan, langun tanu. Umanan nu Allahu Ta'ala su manga rizki nilan, ka endu nilan pakambalanggia kanu kapapedtalaguy kanu agama tanu agama Islam.